Hindi ka ushe adika. Na sehemu za wa, wanaume ruga. Ruga. Roga. Ruga. Roga. Ruga. Maita buntu. Are you okay there? Ruga. No, I'm not. I'm waiting for the ruga again. Okay. Nena. Tena. Ruga. Roga. Ruga. Ruga. Roga. Ruga. Kiswahili choma. Tutaleta maneno la ilaha illallah. Eh, sasa mwambiwa nyinyi Haya. mnene. Ile ndugu yake. Kiswahili mwankuli wa ruga. Alakati Fatuma. Labda labda. Ewe musitekeni nanyi sasa Okay, utekani. okay. Haya Are you jamani started? jamani. Jamani. You started? Ninka. Okay. Ninka. Ninka. Nink. Ninka. Ninka. Nink. Okay. Na lata. Lada. Ladda. Ladda. Lada. Ladda. Ladda. Lada. Ladda. Ladda. Fatuma wewe. Now I want to get to na ak aklano. Ano. Someone. Okay. I'm gonna get this lateral. Fatuma Akano. usiteke. Yeah, nyamaza, nyamaza. Ala nyamana. Ano. Achano. Atan. Ano. Achano. Atan. Allah. Taka inshallah. Na kampore. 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 Kampor. Kampore. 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 Na gidda. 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 Sinto. Sinto. Usiteke sana. Vagina. Sinto. Eh, jamani. Ah, nyamana. Sinto. Tinto. Sinzo. Sinto. Nyamango. Tinto. Sinzo. Tinto. Tinto. Sinzo. Tinto. Kani atat atak. Now I'm going back to body general. Body and body general. Utumaka huyo. Na mwili. Misho. Mesho. Misho. Mesho. Misho. Misho. Mesho. Misho. Na neno mwingine kuna bagama ni nini? Paka mane. Mbavu. Mm, Matumbo. How did we get ba? Okay. Bagama. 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 Bagam. Bagama. Bagama. Bagam. Na kama una shida ya ku- kupita mavi. Una shida ngato. Ngato. Ato. Ngato. Ngato. Ato. Ngato. Yani. Kushika mai. Kushikama. Na homa. Okome. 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 Okom. Okome. Okome. Okom. Na hii ugonjwa wa kitio Kitio. Njaro. Ngo iga. ni njaro. Kitio. Kitio. Ni kidahalo? Eh, Kidahalo. kidahalo. Kitio na njaro ni kidahalo. Jina moja tu, kitu kimoja. Kitio. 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 Na upande wa kushoto. Dabashotoni. Dabashotoni. Tabashoton. Dabashotoni. Dabashotoni. Tabashoton. Upande wa kulia. Dabaloani. Loa. Dabaloani. Tabaloana. Dabaloani. Dabaloani. Tabaloana. Na malaria. Ha? Malaria. Kama ina. Mal, Malaria kama Kama ina. ina. Yani tokome malaria kama ina. Kama ina. Ok, eh, okome kamina. Kama ina ni lugha Kama ina. Imenishika. Homa Oh. imenishika. Malaria kamina. Na ugonjwa. Ruko. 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 Na ngozi. Gino. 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 Na usingizi. Hadura. Hadura. Adur. Hadura. Hadura. Adur. Na kiu. Uh, gui. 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 Na kidonda. Uh, utunu. Otono. Utun. Utunu. Otono. Utun. Na haya ni maneno yote ya mwili ambayo tunajua. Halafu tuna rekodi neno za wanyama. Sasa, eh, Wanyama. Wanyama. Naanza kwa kungu. Baba ana. Baba ana. Baba ana. Baba ana. Baba ana. Baba ana. Na nyani. Hibe. Hibe. Hive. Hibe. Hibe. Hive. Na nyati. Ba, bea. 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 Na aina ya tumbili anaitwa jaau. Jaawo. Jaawo. Jao. Jaawo. Jaawo. Jao. Na ng'ombe. Jago. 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 Na mbwa. Naete. Naete. Naet. Naete. Naete. Naet. Na punda. Punda. Ponda. Punda. Punda. Ponda. Punda.